Деклараци пирки ан манӑр. Раҫҫей налук службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче черетлӗ деклараци тапхӑрӗ вӗҫленни ҫинчен тата кам-кам хӑйӗн тупӑшӗ пирки пӗлтерме тивӗҫлине аса илтерет. Налукҫӑсемшӗн ака уйӑхӗ уйрӑмах хӗрӳ тапхӑр. Деклараци йышӑнмалли вӑхӑт вӗҫленсе пынӑ май инспекцисенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Паянхи кун тӗлне налук тӳлекенсем 55 ытла деклараци тӑратнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 700 деклараци ытларах. 1 миллионран тытӑнса 10 миллион тенкӗ тупӑш илни ҫинчен 1900 ытла ҫын пӗлтернӗ. 10-ран пуҫласа 500 миллион тенкӗ таран тупӑш кӑтартнисем республикӑра тӑваттӑн. Унсӑр пуҫҫӑр 500 миллион ытла тупӑш илнӗ ҫын пӗрре пирӗн республикӑра. Вот. Малалла каласан, пирӗн вӑл енчен 23-мӗш, 24-мӗш апрельте декларационные кампании пуҫланӑ енӗпе День открытых дверей пулать. Унта пирӗн сотрудниксем пирӗн ҫынсене, Чӑваш Республики гражданӗсене деклараци заполнять тума пулӑшаҫҫӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле деклараци заполнять тумаллине, унсӑр пуҫҫӑр хут ҫинче мӗнле ҫырмаллине тата электронный сервис пирӗн пур. Электронлӑ сервис тенӗрен халь килтен тухмасӑрах налук тӳлеме те, деклараци тӑратма та май пур. Кун валли налук службин сайтӗнче уйрӑм пӳлӗме кӗмелле. Унтах мӗншӗн налук тӳленине, парӑм пуррипе ҫуккине те пӗлме пулать. Декларацие паян усламҫӑсен анчах мар, ҫавӑн пекех пурлӑх сутса, лотерея выляса тупӑш илнисен, хӑй тӗллӗн ӗҫлекен нотариуссен тата ыттисен деклараци тӑратма манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Александр Петров.